Haˍ loˬ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-aw laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ December ha pa awˇ nyi, shiˉ nyi, Laˇ hoꞈ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 23, 24 hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ pon te ve hk'e nyi ma pfuhˇ leh g'aˇ hteꞈ te-oˆ. Nawˬ hui g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ ceuˬ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ peꞈ laˇ tuˬ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ chehˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui Jawˇmawˇ Hkriꞈ awˬ pon kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Te piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ piˇ-oˆ. Europe mvuhˇmiˬ Belgium lo chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ ma Ferry Facebook awˬ hk'aw lo a poˍ ehˉ teˇ maˬ k'awꞈ hk'ai taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a kaˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ yawˇ cawˬ ve heuˆ caˇ ehˉ teˇ hkeh naˉ, heuˆ caˇ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ naˆ tsuhˇ k'awꞈ gu shehˍ tuˬ awˬ pon naˆ tsuhˇ shehˍ paˍ htaꞈ tcuh piˇ ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ shehˍ paˍ oˇ ve chi kaꞈ naˆ tsuhˇ k'awꞈ gu shehˍ piˇ ve, chi hk'e te shehˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ hk'aw teˇ maˬ pawˍ a law ceˇ. Oˇ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ nehˉ keu leh naˆ tsuhˇ hk'a dehꞈ k'awꞈ shehˍ leh aꞈ piˇ taˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shaˍ hteˇ chi kaꞈ yawˇ htaꞈ naˆ tsuhˇ shehˍ hpfuhˇ piˇ a ve yoˬ. Naˆ tsuhˇ shehˍ teh ve haw lawꞈ k'oˍ k'oˆ a k'o, naˆ heuˆ caˇ k'oˆ a k'o, iˉ kaˆ hk'oˆ te toˇ ve caꞈ keu a ve, chi ve htaꞈ shaˍ hteˇ ve yaˇ paˍ leh yawˇ miˇ ma cawˬ gu teh-oˬ dawˇ leh ciˇ k'ai ve law ceˇ. Oˇ, iˉ kaˆ hk'oˆ ciˇ k'ai-oˬ. Shaˍ hteˇ lonˉ chi cheˆ k'ai po htoˇ ve, chi pawˍ ve maˇ g'a nehˉ keu sheˍ ve naˆ tsuhˇ ceh shehˍ sheˍ ve htaꞈ maˇ te ciˇ k'ai ve leh, g'aꞈ kuˬ kaꞈ maˇ g'a-oˬ, ca dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ. Kuiˬ shuˉ e k'ai ve, awˬ e awˬ yaˇ chi teˇ hkui gaˬ k'o leh, iˉ kaˆ teˇ hpaˍ biˇ leh iˉ kaˆ hk'aw tuꞈ keu k'o leh k'a suh tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ dawˇ ve, kuˬ iˍ maˇ g'a, caˉ daꞈ e maˇ g'a, meuˇ e maˇ g'a, k'ai e maˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, mvuhˇ hpeuꞈ la hpawˇ teˇ hkui gaˬ leh k'awꞈ k'awꞈ la law ceˇ, k'awꞈ ciˇ k'awꞈ la leh oˇ k'awꞈ teh sheˍ ve mawˬ sheˍ ve ceˇ. Teˇ pawˆ teˇ yawˇ awˬ miˇ awˬ yaˇ tawˇ maˇ yaw sheˍ, teˇ pawˆ teˇ yawˇ naˆ tsuhˇ shehˍ teh ve oˇ ve htaꞈ ca k'awꞈ g'uiˇ ca nyi ve teˇ yanˇ naˇ, pawˍ a kuiˬ ca nyi ve teˇ yanˇ naˇ, hk'a dehꞈ nehˉ tsuhˇ leh hk'a dehꞈ te teh law ceˇ. Chi pa taw po htoˇ yawˇ nyi ma hk'aw ha lehˬ jaˇ. Ngaˬ maˇ te tcuh tcuh kaꞈ te laˇ ve k'oˆ leh, naˆ tsuhˇ shehˍ paˍ geh k'awꞈ k'ai leh, a loˬ, ha lehˬ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh, hpu htiˆ te laꞈ shawˍ piˇ ve k'o, ngaˬ naˆ tsuhˇ shehˍ hpfuhˇ g'a-oˬ ve vaˬ. Piˇ laˇ tuˬ maˇ loˍ shaˍ hteˇ k'o, maˇ heˆ, chi ngaˬ nawˬ nyi ma hk'aw nawˬ aꞈ piˇ laˇ gaˇ jaˇ leh piˇ laˇ ve, aˬ htoꞈ ma te piˇ laˇ-oˬ. Nawˬ aꞈ naˆ tsuhˇ shehˍ tcuh htaˇ chaw k'awꞈ lo pawˍ ve ciˉ nehˉ keu a tehꞈ ngaˬ maˇ k'oˆ. Ngaˬ maˇ k'oˆ k'oˆ e kaꞈ nawˬ meh hk'a leh nehˉ keu leh hk'a leh te laˇ ve pa taw po htoˇ, nawˬ leh maˇ nehˉ keu laˇ naˆ tsuhˇ shehˍ hpfuhˇ ceh yuˬ leh te laˇ hk'e k'o, ngaˬ miˇ ngaˬ yaˇ chi ve ciˇ leh oˇ iˉ kaˆ hk'aw k'ai ve, iˉ kaˆ k'a suh tuˬ tuˬ suh tuˬ ve dawˇ nyi leh ngaˬ nyi ma hk'aw ciˉ kaꞈ maˇ ha lehˬ g'a hpehꞈ chehˇ ve k'awꞈ la htaˇ nawˬ hk'a leh nehˉ keu mawˬ. Po htoˇ ha lehˬ ve k'oˆ ca k'oˆ leh maˇ peuˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh nawˬ hk'a leh piˇ, nawˬ aꞈ taˍ uiˍ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ peuˬ pawehˇ te ve laˇ, g'a hpu g'a lawehꞈ te ve laˇ, gu kuiˬ loˍ kuiˬ mawˬ ve kaꞈ maˇ te piˇ piˇ baˬ ve laˇ. Awˬ lawn k'oꞈ ehˉ ve naˆ tsuhˇ shehˍ hpaˇ chi teˇ g'aˇ hk'a shuˍ nyi ma awˬ hk'aw lo te piˇ gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ leh, maˇ nehˉ tsuhˇ tcuh laˇ kaꞈ hk'a leh tuˉ chiˆ nehˉ a leh, iˉ kaˆ maˇ gaˬ tuˬ hk'a leh te nehˉ tsuhˇ leh yeˬ chaweh te naˆ tsuhˇ k'awꞈ shehˍ leh te piˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Chi ve awˬ hk'aw leh ngaˬ hui kanˉ awˬ hk'oˆ lo nyi ma hk'aˬ hk'e te taˍ ve le, nyi ma hk'aˬ ma pfuhˇ ve le, hk'aˬ ma te piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve le k'oˆ ve hk'oˆ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a maˇ tcuh laˇ kaꞈ ngaˬ hui te piˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ k'o, ngaˬ hui k'awꞈ te awˬ yanˇ awˬ leuˉ peuˬ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ hkeuꞈ ve yoˬ. Chi pa chi ve htaꞈ chaw tcuhˉ tcuhˍ maˇ te gaˇ le. Awˬ yanˇ kaꞈ awˬ leuˉ g'a te ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ maˇ tcuh laˇ laˇ ve kaꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ca k'awꞈ dawˇ te k'o, chi nawˬ hk'aˇ nawˬ heuˬ ve ceh yoˬ-ehˍ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ hkanˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ law le, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ nyi ma taˍ leh g'aˇ hteꞈ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui te ve kanˉ leh ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ca taw Kawˇlawˇsehˇ liꞈ ka naˉ ve 3 22 3 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve awˬ lawn chi, awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ, g'aˇ hpfuhˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ ceˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'aˇ hpfuhˇ k'oˆ daꞈ ve pa taw k'oˆ daꞈ ve g'aˇ hpfuhˇ htaꞈ hk'a hk'awehꞈ ngaˬ hui te chehˇ htaˇ, nyi ma hk'aˬ ma leˬ-aw le, nyi ma hk'aˬ ma pfuhˇ-aw le. Ngaˬ hui ve kanˉ maˇ heˆ-a ve kaꞈ ngaˬ hui te kuiˬ mawˬ k'o, ga piˇ chehˇ ve te piˇ gaˇ jaˇ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ-aw laˇ k'oˆ ve chi, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ceh tiˉ yaw mehˆ g'uiˇ hk'aw nyi ve hk'e g'a k'awꞈ tcuh nyi tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 39 ka neˉ 3 leh 4 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ naˇ, Yoˇsehꞈ kanˉ te puiˉ jaˇ ve mawˬ pa taw Pawˇtiˇhpaˍ lehˬ, yawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw lo mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ Yoˇsehꞈ ehˉ htaꞈ aꞈ piˇ ve. Hk'e pa taw Yoˇsehꞈ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ aꞈ laˇ ve mawˇ jeˬ chi teˇ hpaˍ maˇ g'a mehˇ tuˬ, maˇ la tuˬ g'aˇ hteꞈ te ve pa taw, g'aˇ hteꞈ paw sha la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Yawˇ htaꞈ maˇ aꞈ piˇ a ve, yawˇ htaꞈ maˇ te tcuh a ve, awˬ hpawˇ i te la k'oˆ ve htaꞈ k'o yawˇ maˇ te. Yawˇ hk'a dehꞈ aꞈ piˇ leh yawˇ hk'a dehꞈ awˬ vuiˬ piˇ a ve k'o, hk'a dehꞈ te ve pa taw Pawˇtiˇhpaˍ yehˬ k'a paw sha la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ liˇ chi teˇ maˬ yawˇ hk'awꞈ g'a e laˇ ve le. Hk'a dehꞈ te ve kanˉ teˇ maˬ chi, te gaˇ jaˇ ve hk'aw te ve kanˉ teˇ maˬ chi yawˇ aˉ hk'awꞈ chehˇ g'aꞈ g'a ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 37 maˬ ka neˉ 12 17 hk'aw nyi htaˇ awˬ pa chi awˬ Gawˇsheˍ hpawˇ lo a ciˉ yawˬ ehˉ ca hawˉ k'ai ve awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ geh k'ai tcuh ve, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ naˍ, ciˉ ca k'awꞈ hto laˇ, ca nyi a leh ca hto laˇ k'oˆ leh k'ai tcuh ve, ha lehˬ k'a k'ai ve, maˇ mawˬ. Awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ k'awꞈ na nyi, dawˇ taˍ hpawˇ lo k'awꞈ k'ai-oˬ k'oˆ leh dawˇ taˍ hk'aw lo hk'a gaˬ g'aꞈ k'ai leh, oˇ kaˬ lo awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ geh k'ai htaˇ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ hpeh leh hawˉ caˇ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve, k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'aw leh yawˇ Gawˇsheˍ ca nyi tcuh leh maˇ mawˬ k'o, k'awꞈ la ve ceh tiˉ yaꞈ, ngaˬ pa nawˬ k'oˆ laˇ kuiˬ k'ai ve maˇ mawˬ ma k'oˆ kaꞈ awˬ vuiˬ poˬ e ve yoˬ. Chi hk'e ceh te gaˇ ve chaw maˇ heˆ. Yawˇ nyi ma hk'aw ngaˬ pa tcuh laˇ ve kanˉ k'o awˬ hkuiˉ puiˍ awˬ leh meuˇ hk'a peu-eˬ hk'a lehꞈ te-a. Yawˇ choˬ kaˬ lo ceh te tcuh laˇ ve, yaꞈ hk'aˇ choˬ kaˬ lo ceh kanˉ maˇ hpehꞈ pa taw kanˉ hk'a hpehꞈ te-a k'oˆ ve, nyi ma chi Yoˇsehꞈ ehˉ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, yawˇ te ve kanˉ teˇ hpaˍ Pawˇtiˇhpaˍ geh chehˇ kaꞈ uiˍ la ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ awˬ hawˉ lo uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ g'a tuꞈ g'a k'awꞈ te ve kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ te ve, ngaˬ htawnˍ hk'aw hpeh keu laˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ heˆ k'oˆ hk'aiˉ la ve Pawˇtiˇhpaˍ ve miˇ ma k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ-a tehꞈ yawˇ nyi ma hk'aw maˇ dawˇ. Yawˇ k'oˆ a ve hk'e le mvuhˇmiˬ chi meuꞈ ve kaˆ ve, caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ ve suhˍ hk'awꞈ, meuꞈ ve kaˆ ve suhˍ hk'awꞈ, awˬ yanˇ 14 hk'awꞈ chi ve awˬ hk'aw lo yawˇ kanˉ g'aˇ hteꞈ te leh htaꞈ ma hpehꞈ la le. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ chi paw sha jaˇ ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve, yawˇ te gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ leh hk'a biˇ te ve, yawˇ awˬ pon yawˇ maˇ dawˇ nyi. Chi hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ lawn peu teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma g'a te kaꞈ, te gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ leh te-oˬ. Nawˬ te ve kanˉ lehˬ nawˬ geh teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. Shehˍ ve hk'e g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve hk'e le, nawˬ te gaˇ jaˇ ve nawˬ nyi ma cawˬ leh nawˬ ha lehˬ ha k'a te piˇ-a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi a hk'e le maˇ heˆ. Nawˬ geh teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ cawˬ ve pa taw hk'a dehꞈ te-oˬ. Nawˬ hk'a dehꞈ maˇ te ve k'o, nawˬ geh k'awꞈ k'awꞈ la ve chi k'awꞈ la maˇ daꞈ. Chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, ngaˬ hui g'a te ve kanˉ chi htaꞈ ngaˬ hui awˬ vuiˬ tehꞈ taˇ dawˇ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui a hkaw-anˬ tehꞈ dawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ kaꞈ chi hk'e tcuh laˇ ve, ngaˬ chi hk'e te tcuh laˇ ve taˇ dawˇ. Nawˬ aˬ htoꞈ ma tcuh laˇ kaꞈ hk'a dehꞈ te. Yehˬ suhˆ tcuh laˇ kaꞈ hk'a pawehˇ shiˆ, hkehˇ tsuhˇ tcuh laˇ hk'a pawehˇ tsuhˇ, yehˬ htuꞈ tcuh laˇ hk'a pawehˇ htuꞈ. Nawˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi nawˬ hk'aˬ ma puiˉ ve le, nawˬ hk'aˬ ma ceuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ piˇ. Maˇ te gaˇ gaˇ te-a ve hk'e le taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ vuiˬ teˇ maˬ htaꞈ g'a pfuhˇ-a ve hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Tcuh laˇ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ nawˬ awˬ pon maˇ hkawˇ k'o a hkawehˇ yeˬ naˉ, a hkaw-anˬ teˇ maˬ yoˬ nawˬ te maˍ tuˬ ve, nawˬ puiˉ-a ve hto maˍ tuˬ ve, a hkaw-anˬ teˇ maˬ yoˬ leh hk'a leh te maˍ. Liꞈ hkawˇ k'a tcuh laˇ-oˬ hk'a leh k'a maˍ piˇ-a, a poˍ hk'a tcuh laˇ-oˬ hk'a leh hk'a maˍ piˇ-a, shaˉ hkiˆ hkanˍ tcuh laˇ-oˬ hk'a leh hkanˍ maˍ piˇ-a, bon maˍ tcuh laˇ hk'a leh maˍ piˇ-a, aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ kaꞈ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ te piˇ-a. Oˇ hk'e k'o nawˬ hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve chi, nawˬ te ve kanˉ awˬ hk'aw nyi k'o shiˍ hpehꞈ ve. Ngaˬ hui g'a te ve chi awˬ vuiˬ teˇ maˬ tehꞈ taˇ dawˇ. Awˬ vuiˬ ponˬ loꞈ-ehˍ taˇ te. Nawˬ shiˍ ve nawˬ puiˉ ve htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve tehꞈ dawˇ leh kanˉ te tuˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, nawˬ te ve kanˉ lehˬ nawˬ ve awˬ hoꞈ ha yoˬ le. Nawˬ aꞈ tcuh laˇ ve kanˉ lehˬ nawˬ ve awˬ hoꞈ ha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ aꞈ chehˇ kuiˬ hk'aˬ ve teˇ kaˬ piˇ laˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ chi hk'e ceh te tcuh laˇ ve k'oˆ leh nawˬ te gaˇ maˇ te gaˇ te ve k'o, i ve kanˉ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ maˇ yeˬ k'o, uiˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ chi g'a tuˬ maˇ heˆ. Nawˬ te ve kanˉ lehˬ nawˬ ve awˬ hoꞈ ha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw nawˬ kanˉ chi teˇ maˬ nawˬ hk'a dehꞈ te ve law tehꞈ shiˍ k'o, awˬ nu kanˉ teˇ maˬ nawˬ aꞈ tcuh tuˬ awˬ pon shu hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu-a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, i ve kanˉ teˇ maˬ kaꞈ nawˬ hk'a dehꞈ maˇ te hawˆ leh hk'a dehꞈ maˇ te daꞈ k'o, awˬ kaꞈ nu kanˉ teˇ maˬ tcuh tuˬ k'awꞈ leuˆ htaˇ, nawˬ aꞈ shu dawˇ nyi laˇ tuˬ maˇ heˆ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui puiˉ leh ngaˬ hui shiˍ leh ngaˬ hui cheuˬ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ ceh taˇ dawˇ nyi. Nawˬ aꞈ laˇ ve kanˉ lehˬ, nawˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Shu nyi mawˬ chehˇ ve mehˬ. Chi ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh kanˉ co caˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ, nawˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi nawˬ htaꞈ yuˬ uiˍ yeˬ mvuh laˇ ve, nawˬ k'awꞈ g'a tuˬ ve awˬ bon teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui a te piˇ maˇ keunˍ. Maˇ hkawˇ k'o, စေတနာနဲ့ မထိုက်တန်ဘူး. Chi hk'e ve te piˇ ve maˇ keunˍ tehꞈ nawˬ ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ heˆ. Nawˬ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e le, chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ daꞈ ve te piˇ-oˆ. Nyi ma pfuhˇ a leh te piˇ-oˆ. Te piˇ gaˇ jaˇ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh te piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh ve pa taw, tcuh laˇ ve pa taw g'a te ve hk'e le te piˇ-oˆ. Haw loꞈ k'oˍ htaꞈ naˆ tsuhˇ ceh shehˍ tcuh laˇ ve kaꞈ, pawˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a leh k'awꞈ chiˆ nehˉ leh nehˉ tsuhˇ leh naˆ tsuhˇ k'awꞈ gu shehˍ piˇ ve, naˆ tsuhˇ shehˍ paˍ teˇ g'aˇ hk'e le. Ngaˬ hui htaꞈ chi hk'e ceh te tcuh laˇ kaꞈ, nawˬ te cawˇ ve te tuˬ ve loˍ ve awˬ ceuˬ mawˬ-a k'o, nawˬ hk'a dehꞈ loꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ shiˍ ve, nawˬ puiˉ ve, nawˬ te g'a ve cuˇ yiˍ teˇ hpaˍ taˇ faˉ taˍ. Nawˬ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ, shu htaꞈ te maˍ piˇ tuˬ leh shu htaꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Nawˬ te ve kanˉ htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ ve lehˬ chaw yaˇ maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo piˇ laˇ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ, te piˇ gaˇ jaˇ ve nyi ma cawˬ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a te piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ chi zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw g'a nawˇ la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a te kaꞈ chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ pon te ve tehꞈ nyi ma taˍ leh, te piˇ gaˇ jaˇ ve nyi ma htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo te piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ peuˬ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ mvuhˇ hti g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh oˉ k'oˍ pui ve bon lawˬ ve teˇ pawˆ le le teˇ yanˇ le le, maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve tcuh yaˇ teˇ g'aˇ le geh G'uiˬsha chehˇ piˇ ve hk'e g'a hkanˍ yuˬ tuˬ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'aw g'a hk'awꞈ piˇ tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'a chiˇ mvuh tuˬ ve, G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ ve, teˇ nyi ma g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hk'e hpehꞈ leh, shinˉ nyi chi teˇ nyi ngaˬ hui bon lawˬ ve ngaˬ hui G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ ve pa taw, a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ tuˬ, shinˉ nyi htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve awˬ chehˇ ha cawˬ ve chaw htaꞈ chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ ve chaw htaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ daꞈ haw daꞈ ha daꞈ pehˇ daꞈ ve piˇ laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ-oˬ. Maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ, maˇ g'a mehˬ k'ai tuˬ, maˇ g'a shonˇ k'ai tuˬ, lawˇ hpaꞈ uiˍ ve, nyi ma k'awꞈ ve maˇ g'a cawˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ haꞈ shaˉ laˇ tuˬ kaꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a maˍ g'a hto tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ g'a ve hk'a shuˍ, g'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le htawˇ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ ve pa taw, bon hkawˇ htaꞈ na g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ bon naꞈ ga laˇ sheˍ. Hk'a k'oˆ hk'a yaw hk'a te hk'a dawˇ hk'a chiˇ mvuh ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ nyi awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ taˍ leh co ceuˬ k'awꞈ caˉ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Haꞈ ve chehˇ-oˬ, Jawˇmawˇ Hkriꞈ paw la peuˬ. Nyi ma awˬ suhˍ k'awꞈ paˍ lo, maˇ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˍ leh, nawˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˬ g'a te chiˇ mvuh loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ paw la peuˬ pa taw, nawˬ ve nyi ma hk'aw yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ, haꞈ yuˬ loˬ. Mvuhˇ naw tcuh yaˇ k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ na sheˍ. Oˇ hk'aˇ maˇ na sha jaˇ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ yawˇ hui chiˇ mvuh ve hk'e, nawˬ htawˇ yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh loˬ. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ yaꞈ nyi paw la peuˬ. Nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˬ g'a te chiˇ mvuh loˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ Jawˇmawˇ paw la peuˬ pa taw, nawˬ ve nyi ma hk'aw yaꞈ nyi haꞈ yuˬ loˬ, haꞈ yuˬ loˬ. Ha lehˬ tuˬ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ nawˬ shu htaꞈ hto hto piˇ loˬ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ hk'aw g'a ponˬ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ lawn yaꞈ nyi hto piˇ